Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wahidil fardil samada alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana malam ini malam ke-27 Ramadan, di hujung-hujung malam yang sangat-sangat ditunggukan oleh orang Islam, sebab banyak ramalan para ulama malam ke-27 adalah malam yang berlakunya Lailatul Qadar. Maka kita sama-sama rebut peluang ini, dan malam ini kita sambung lagi tadabbur surah Al-Mulk ayat yang ke-27. Dan izinkan saya untuk menyambung tazkirah ini. Tuan-tuan, muslimin, muslimat yang dihormati sekalian, malam semalam Nabi menegaskan kepada orang-orang kafir. Nabi hanya menyampaikan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberitahu oleh Allah, dan yang tidak diberitahu oleh Allah, Nabi tak sampaikan kepada orang kafir. Dan ayat seterusnya menegaskan lagi kepada orang kafir akan berlakunya hari kiamat, seperti mana firman-Nya dalam surah Al-Mulk ayat yang ke-27. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تَدَّعُونَ. Sadaqallahul Azim. Yang bermaksud, maka ketika mereka melihat azab, yakni pada hari kiamat, sudah dekat wajah orang-orang kafir itu menjadi muram, dan dikatakan kepada mereka, inilah yakni azab yang dahulu kamu mintakannya. Tuan-tuan, ayat ini memberi pengajaran kepada kita bahawa hari kiamat tetap berlaku seperti mana yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan memberi pengajaran kepada kita orang Islam bahawa orang kafir ini bila mana berlaku kebenaran, maka mereka akan berubah perangai, atau dengan kata lain berubah wajah mereka bila waktu hari kiamat yang diceritakan oleh Nabi dan disebut oleh tafsir Azhar oleh Hamka. Berubah muka mereka bila Nabi cerita tentang hari kiamat ini. Maka begitulah juga kita hari ini, bila mana kita menyampaikan kebenaran ini tentang hari kiamat, orang kafir bila berlaku kebenaran itu benar, maka mereka akan berubah muka, oh ya benar, tetapi masih sombong juga, tak percaya juga. Walaupun dia menerima itu benar, tetapi masih lagi mereka sombong, macam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti disebut di dalam tafsir Al-Azhar oleh Hamka. Mereka minta Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau benar apa yang kamu cerita itu benar, hari kiamat itu benar, kami mau sekarang ini berlaku di depan mata kami. Kalau betul, tunjukkanlah. Ini tuan-tuan, dan hari ini sama juga berlaku di zaman kita ini. Mereka juga minta tunjuk
Kalau betul ini Islam benar, mana dia? Mana bukti? Yang Islam itu memberi kemajuan, Islam itu memberi rahmat, mana dia? Mana dia? Inilah orang kita. Dan bukan orang kafir saja yang mencabar, tuan-tuan. Orang Islam yang tidak yakin dengan hari kiamat ini juga mencabar. Betulkah? Betulkah ini azab Allah? Ni kami buat pun tak ada apa-apa pun. Kata orang mana? Minta maaf lah tuan-tuan, sebut orang pundan-pundan, tuan-tuan. Dia bercakap apa dia? Apa dia kata? Ni kami buat tak ada apa-apa pun. Tak ada kanak pun. Maksudnya apa? Orang yang buat macam zaman Nabi Lut, pundan-pundan ni ataupun gay ni, diorang buat tak ada pun azab yang macam Nabi Lut buat. Begitu mencabar, sombongnya, maka begitulah orang kafir. Maka ini memberi pengajaran kepada kita orang Islam yang nak sampaikan siasah, dakwah dan terbiah ini supaya apa? Supaya kita belajar tentang ayat ini, supaya kita kena yakin benar-benar seperti mana sifat orang beriman yang ditunjukkan oleh Allah dan diberitahu oleh Allah dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat yang ketiga, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimus salata wa mimma razaq. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, sifat orang-orang beriman dengan perkara gaib. Dan hari kiamat ini termasuk perkara gaib yang tidak ada siapa yang tahu. Nabi pun tak tahu. Yang kita tahu tanda-tanda hari kiamat saja. Bila berlaku tidak tahu. Itu perkara gaib yang mesti diyakini oleh kita orang beriman dengan yakin, dengan ainul yakin, dengan haqqul yakin. Begitu bahasa orang lama-lama dulu. Haqqul yakin. Maka bila berlaku haqqul yakin dengan hari kiamat ini, tuan-tuan, insya-Allah bila yakin dengan perkara gaib yang diceritakan oleh Allah dalam Quran yang disampaikan oleh Nabi, maka apa yang akan terjadi? Insya-Allah orang yang yakin dengan hari kiamat, perkara-perkara gaib ini, maka berubah apa? Akhlaknya yang baik, perangainya yang baik, tutur bahasanya yang baik, pemimpin yang baik, orang yang tidak memberi rasuah. Semua yang baik-baik yang keluar. Kenapa? Sebab yakin hari kiamat. Orang Islam yang yakin hari kiamat, maka dia akan bersungguh-sungguh akan buat persiapan dan persediaan. Maka ayat ini, tuan-tuan, kita kena ambil iktibar dan pengajaran bahawa inilah tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan kebenaran ini kepada orang-orang kafir yang sombong itu tidak putus asa. Maka kita juga hendaklah bersedia menggalaskan tugas ini, menyampaikan kebenaran ini khusus kepada orang-orang kafir, menjelaskan kepada mereka akan kebenaran Islam, kebenaran hari kiamat, sampai mereka yakin, walaupun mereka tidak percaya, tetapi sekurang-kurangnya dalam hati mereka kata, oh benar Islam ni. Walaupun zahirnya tidak terima, tetapi hatinya menerima akan kebenaran Islam, maka itu pun sudah cukup untuk meradakan supaya mereka ini tidak mengijik Islam, tidak memperlekehkan Islam, tidak menghina Islam. Apa yang berlaku kita hari ini, oleh kerana mereka tidak paham akan kebenaran Islam ini, maka mereka berani memperkecil-kecilkan Islam, memperlekehkan Islam, menghina Nabi. Sebab apa? Disokong oleh orang Islam juga. Maka saya ingatkan diri saya dan sahabat-sahabat sekalian, muslimin muslimat, supaya kita sama-sama beriman dengan hari kiamat ini, muhasabah diri kita supaya kita menjadi umat yang terbaik untuk menggalas tugas
yang diamanahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menyambung tugas Nabi ini sampailah dia dapat diterima oleh orang kafir ataupun tidak diterima. Sebab tuan-tuan, seperti yang saya sebut tadi, walaupun kita ini berusaha untuk menyampaikan, kadang-kadang manusia ini tak juga terima, khususnya orang kafir, maka kita jangan berputus asa. Jangan kita berputus asa. Kita teruskan perjuangan. Sebab Allah tidak tanya kita mana kita dapat meyakinkan orang atau tidak. Sebab yang memberi hidayah adalah Allah. Kita hanya menyampaikan dan kita tidak mampu untuk memberi hidayah. Yang bagi hidayah, bagi taufik adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kewajiban kita hanya menyampaikan apa yang telah disuruh oleh Allah, yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya apa? Supaya kita menjadi umat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka saya kira untuk malam ini itu sahaja sebagai peringatan diri saya. Dan sekali lagi saya mohon pada sahabat-sahabat yang hebat-hebat, mohon maaf tersilap, tersalah, tersasul bahasa. Dan maklumlah orang Sabah ini bahasa baku, tebal sangat, maka minta maaf sahabat-sahabat yang tak faham dengan bahasa saya. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kurang tepat adalah dari kelemahan saya. Kalau ada yang tersilap, tolong tuan-tuan tegur supaya kita sama-sama selamat dunia akhirat. Wallahu alam bissawab. Aqulu qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wastaghfiru innahu ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.